A no ia mea hoʻi, hāpai aʻela ʻo Pīkoʻoakaʻalalā he wahi mele kāhea ʻiole, i mea hoʻi e hoholo mai ai ka ʻiole a lehulehu wale ʻole ia i makaʻu ua aliʻi lā i lilo ia i mea huikau no nā kānaka ma ka ʻaʻa ʻana i ka ʻiole. A loaʻa koe nei kumu e holo ai, a pakele i kēlā make, pēlā wahi āna. Kēnā aʻela ke aliʻi i kona ʻīlāmuku. E lawe iā Pīkoʻoakaʻalalā ma kekahi ʻaoʻao o ka heiau. Pane koke aʻela kēia i ua mau wahi mele nei. Ai lā, ai lā ʻo ke puaʻi ʻiole, ke kupua ʻiole o kēia pali. ʻO Muliwai ka pali, ʻo Nēnē ka lapa loa. Kūlia ia kīkoʻo o ka pō, hōʻala ʻia mai ʻo kīkoʻo o ke ao. E ala lūlū kaʻikaʻi, e ala e ka nui o ka ʻiole, e ala e ka iki o ka ʻiole, e ala e ka luahine ʻiole, e ala e wahine ʻiole. E oʻu mau kaikuahine ʻiole, e ala, ʻo au nei ʻo Pīkoʻoakaʻalalā, ʻo ke kama au a ʻAlalā, i hānau ʻia e ʻAlalā. E lele e ka ʻiole mai uka a ke kai. E lele, lele nō a pāʻani, lele nō ʻai i ka maiʻa o ka heiau. I ka pau ʻana o kēia mele a Pīkoʻoakaʻalalā, ua kokoke loa ia e komo i loko o ka heiau. Hoʻōho aʻela nā kānaka me ka leo nui, Ē! Nākēkē hoʻi ka pali! He ʻiole paha? Ma ia manawa koke nō, i ka wā ʻaʻole i komo ʻo Pīkoʻoakaʻalalā i loko o ka heiau, ua piha ʻē ʻo luna o ka heiau i ka ʻiole no kēia mea, ua hiki ʻole i ke aliʻi kiaʻi heiau a me kona mau kānaka a pau ma kahi hoʻokahi ke hoʻomaka ke hoʻomanawanui i ka makaʻu. ʻAuheʻe akula nā kānaka a pau. ʻAuheʻe akula nā kānaka, a pau akula lākou i ka holo. A ʻike ihola ʻo Kaʻao, ua hiki ʻole iā ia a me kona mau kānaka kiaʻi ke keʻakeʻa aku i ka ʻiole no ka lehulehu launa ʻole mai. No ka mea, ʻo kā Kaʻao mea minamina loa kona poʻo. Wahi āna, he koena ia na ka ʻiole i nali, akā ʻaʻole paha i ʻōhule loa. Akā naʻe hoʻi, ua nalinali ʻia paha a ʻano kapakahi. I kēia wā, inā kākou e ʻike ua ʻano manumanu ka ʻako ʻia ʻana o ka lauoho o kekahi, A laila, eia ka ʻōlelo ʻana, na ka ʻiole hea? Na ka ʻiole hea i nalinali kou poʻo? I ka huikau ʻana o nā kānaka, ʻo ko Pīkoʻoakaʻalalā, hele akula nō ia a kau i luna o ka waʻa. A holo pū akula me kona mau hoa hele a pae ma Neue i Kohala. A hele akula kēia ma uka me kekahi mau hoa hele ona, a ʻo kekahi poʻe hoʻi ma nā waʻa. A pae mua akula nā waʻa ma Mahukona. Ma mua o ko Pīkoʻoakaʻalalā mā hiki ʻana aku i ia wahi. He ʻōlelo ʻokoʻa maneʻi. Ua ʻōlelo ʻia ʻo ka heiau a kākou i kamaʻilio iho nei, ua ʻōlelo ʻia, Ua hiki aʻe ʻo Kūahailo ma laila, ma hope iho o ko Pīkoʻoakaʻalalā haʻalele ʻana i ia wahi. A hiki akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā ma Mahukona, ma kahi i pae mua ai nā waʻa o lākou. I ka huli ʻana o ka iʻa o ka pō, holo maila lākou a mālamalama ma waho aʻe o Wānanaliʻi. A hiki lākou nei ma waho o Kīholo i ka wā a ka lā i hoʻomaka aʻe ai kona mau kukuna e hoʻomālamalama i nā kaiāulu a me nā puʻu a me nā wahi ʻē aʻe o Hawaiʻi. A i ka wā hoʻi a ka pualena o ke kakahiaka nui i emi, i emi iho nei, i emi iho ai. Ia wā, ʻike akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā i ka ʻiole i luna o ka lihi mai. Ka lihi nui? Ka lihi naʻi? Ka lihi nai. ʻŌlelo akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā i nā kānaka hoi waʻa ona, Ka ʻiole nui, hoʻi, e, e ʻai maila i ka maiʻa. Nīnau aʻela kona mau hoa, ʻAuhea ua ʻiole lā? Pane maila ʻo Pīkoʻoakaʻalalā, ʻAi i luna o kēlā wahi e ulu maila nā ka nāhelehele, piʻi akula nā kānaka me ka hāʻawe ʻai, a me ka ʻōmaʻo maiʻa, a he paʻiʻai ʻuala. A hoʻomaha ihola, hilinaʻi akula me nā hāʻawe a lāua i ka pāhoehoe. A hoholo maila ka ʻiole a ʻai ihola i ke paʻiʻai ʻuala a me ka ʻōmaʻo maiʻa. A ʻaʻohe naʻe he ʻike o ua mau kānaka nei i ka ʻiole no ka mea, ua huli ke alo i kai nei. ʻŌlelo akula nā hoʻokele, E pae nā waʻa o kākou i uka. A no kēia ʻōlelo a nā hoʻokele, ʻae koke akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā. A pae akula nā waʻa, pāʻina ihola ko lākou ʻaina kakahiaka. A pau ka, pau ka pāʻina ʻana, ʻōlelo akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā, ʻO wai nā mea o kākou e hele ana ma uka? ʻO mākou, wahi a nā kānaka. ʻĪ akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā, I ʻehā kānaka ka pono e hele ai ma uka, a ʻo mākou ke hele ma, ma kai nei ma luna o ka waʻa. A no kēia ʻōlelo a Pīkoʻoakaʻalalā, ua maikaʻi ia mea iā lākou a pau loa me ke kānalua ʻole. ʻŌlelo akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā i nā kānaka e hele ana ma uka, E piʻi ʻoukou a me ke, ma kēlā ulu ʻohe lā. A laila, pana aku au i kuʻu pua i ka ʻiole e ʻai maila i ka ʻōmaʻo maiʻa a nā kānaka a kākou i ʻike mai nei. A pau kā Pīkoʻoakaʻalalā kamaʻilio ʻana, Piʻi akula ua mau kānaka lā, hele akula, hele pū akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā me lākou a hiki ma ke poʻo o ke alanui. ʻŌlelo akula ʻo Pīkoʻoakaʻalalā, I piʻi aku auaneʻi ʻoukou a hālāwai me nā kānaka aʻu i ʻōlelo aku nei iā ʻoukou, lawe aku auaneʻi ʻoukou i kuʻu pua. Ma laila aku ʻoukou e piʻi pololei ai a hiki i luna o Huʻehuʻe. A ma laila aku ʻoukou e iho pololei ai a hiki i kai o Kapuneʻe. A hiki aku i Kalaoa, a ma laila aku a hiki i Kailua, i kai o Kailua. A ma laila kākou e hālāwai pū ai. A pau kēia mau ʻōlelo a Pīkoʻoakaʻalalā, piʻi akula ka poʻe hele ma uka, iho hou ʻo Pīkoʻoakaʻalalā i kai, a kau i luna o nā waʻa. Hmm, can't see. Something iā lākou a ma ka ʻākau iki aʻe paha o something. A ma laila ʻo ia i hoʻomaka ai e pana. Unuhi aʻela ʻo Pīkoʻoakaʻalalā i kāna pua a pana akula. Lele akula ka pua a kū i ka ʻiole e ʻai ana i ka maiʻa. Kōlili aʻela ka wēlau o ka pua ma ka maka o ke kanaka nāna ka maiʻa e ʻai ʻia ana, a pēlā nō hoʻi ke kanaka nāna ka hāʻawe ʻuala. Pūʻiwa aʻela ua mau kānaka lā a makaʻu ihola. A hoʻomaopopo ihola lāua he kanaka nō ka mea nāna ia pua. Huli aʻela lāua a ʻike ihola ua kū ka pua, ka maka o ka pua i ka ʻiole. A ʻauē like ihola lāua. Auē, i pana ʻia mai nei kā i ka ʻiole. Kāhea akula ua mau kānaka nei i ka nāhelehele me ka nīnau aku, Mai hea mai ʻoe e ka mea nāna kēia pua? He, inā he kanaka ʻoe, e hele mai ʻoe e ʻai, eia ka ʻai, ka iʻa, ka maiʻa. Nā meaʻai nō a pau he mea kipa ka hale. A inā ʻaʻole ʻoe he kanaka, ua pau aʻela nō hoʻi ia. Inā hoʻi ʻoe he akua. ʻO ʻoe hoʻi ko māua akua, no ka mea, ua make iho nei kēia mea ʻino nāna i ʻai iho nei i kā māua meaʻai. Mai loko ʻino mai ʻoe a peʻe iho. Wehe aʻela ua mau kānaka nei i nā haʻawe a lāua a nānā ihola. Ua pohō ka pua, ka ʻāpua o ka holo ʻai ʻuala a me ka ʻōmaʻo maiʻa i ke nali ʻia e ka ʻiole. Kakali ihola lāua o ka hōʻea kanaka mai, a no ka hōʻea kanaka ʻole mai, a hoʻomākaukau ihola lāua e uhaele aku. ʻOiai lāua e hoʻomākaukau ana e hele aku, lohe ihola lāua i ka walaʻau o nā kānaka, a hoʻōho aʻela lāua, Ē, he kanaka ke walaʻau mai nei. Hoʻokuʻu hou ihola lāua i nā haʻawe a lāua, a hoʻoluana iki ihola. I wā pōkole, hōʻea akula ua mau ua poʻe kānaka lā a Pīkoʻekaʻalalā i hoʻouna ai ma uka, a noho pū ihola lākou. ʻŌlelo akula ua mau kānaka lā nāna ka haʻawe ʻuala, Ē, na ʻoukou paha kēia iʻa? ʻŌlelo akula nā malihini, ʻO kā mākou ia i kiʻi mai nei, ʻaʻole naʻe na mākou ka pua. Na ka hūnōna a Keawenuiaʻumi, aia ke holo aʻela ma luna o ka waʻa. A ma laila nō i pana, i pana lā, i pana ʻia maila a kū iho nei ka ʻiole e ʻai ana i ka ʻai a ʻolua. A ʻo ko mākou mea i kiʻi mai nei ka pua a e hoʻihoʻi aku. Nīnau maila ua mau kānaka nei, I hea e loaʻa ai, i hea e loaʻa aku ai iā ʻoukou ua keiki lā? I Kailua, wahi a ka poʻe kānaka i kiʻi mai, i kiʻi aku ai i ka pua. ʻAe, e uhaele pū kākou a hiki i laila, a e hāʻawi aku māua iā ia ala, iā ia he wahi makana. A hiki lākou nei i Kalaoa, a ma laila aku a hiki i Kailua. A ʻo nā kānaka i ʻōlelo ai ma laila lāua e hāʻawi aku ai i kā lāua makana, a ʻo nā kānaka a Pīkoʻekaʻalalā i hoʻouna ai e hele a ma uka, kuhikuhi akula lākou i ua mau kānaka lā, Eia ka mea nāna ka pua lā, he mea hoʻi a ʻolua, ka mea hoʻi a ʻolua i manaʻo ai e hāʻawi aku i ka makana iā ia.